Karbi Riso Nimso Club ahin pen drugs aputhak cherok tong amei dengponsi armu chejengpon. Bang kethom ariso chelangsi Master Dance Academy chihek pen MMDA kangpupon. Lo charli osomar atum athanbang amen chini vangveset. Tekelangjun ZKYF apharman tirikam amei kesengpon. Drugs lake isi monit a-ok apran aphan kehenonai asonlo pu madu ta chinilo. Bonta monit atum kirim bom lapen jasemet lo charli ariso ejang atum tame kirim dun aphai kebat bom ajok Karbi Anglong aphan isi phere meme angthek nangklang bomlo. Lasi Nijang Karbi Anglong Kheroni angkang keparlo Men Timung arong ariso lapen Karbi Riso Nimso Club atum pen chepatirpi ponsi armu chejeng pen rat aphan cherok tok mate drugs lapen raki ahormu pen kechepajok nangji aputhak than pachini pon. Labangso along KRNC ameiphu Robinson Ronghang lapen dunmeiphu Pritom Hanse atum pensi jalin ponlo. Aluhi aman pen rong asar Harmon Timung, rat asai klembang Purno Ronghang, KRNC abidisar Biren Sing Ingti pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdunsi bangso ajaimek mesen pen pachun pon. Manja pen Indrajit Teron report, Malong News. Paipai niphai 28 Bhomkuru arni Dongmukak rongsopi KSA asai hem along bang kethom ariso atum chelangsi Master Meet Dance Academy kangpu pon ajaimek paman pon. Aluhi sarpo aman pen Dhoni Tokbi, phapangjang aluhi aman pen cheparjan bangphi Malin Tissopi, Gutom Terang, KSA meiphu Thomson Rongpi, Probin Hanse, Ter Production YouTube channel ahemphu. Sonsi Guest of Honor amen pen Mukrang Bey ke-et, Harmony Bey, General Son Hanse lapen Asong Ingti atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdundunsi. Surjo Phangcho, Mindar Tisso lapen Mirjeng Tisso atumsi labangso MMDA amahang pathek ponlo. Dongmukak pen chenglok kaprek kaprek adim pen kekan kecharli aning kehang atum do-an sitame nangcharlidun longpo pusi alanglitum pen pachini pon. Bangso along registration anam lake 500 lapen achiklo jonvang anam lake 200 ansi pathek ponlo. Karbi Anglong, Assam pen sitame kekan anatthu anso chekepaprangdun thekji aphansi labangso Dance Academy ingpu ponlo pusi alanglitum pen pachini pon. Bangso amei along ongdung arat atum chetongdun pen alir alon pidun pen ingsamjin pen kechun pon. Dongmukak pen Danielson Timung lapen Phuloni pen Probin Taro report, Malong News. Media aphan pen kechengsi abang ke lalo, nelitum la penang an theklonglo, nelitum Karbi Anglong arlo penang an dancer do. Labangso dancer do plus nelitum la Dongmukak ahavar along tame penang an kethek ser ser, kekan thek atum do. Laso kekan thek atum tame amethang aphan si mathalo. Methang thekdetlo bonte anut kaprek aphan keser abang ingtungdedet atum do dokok ti. Amatsi nelitum ta mathalo je nelitum kethek chok kemat, kethek chori chokche lapente ilitum anut kaprek si sharing abang ave pulotangte nelitum emethang tame mupaju paju pulotangte emethang tame un-edetji. Laso kamatha ajoksi nelitum pini jirpo bangkethom, nelimen Surjo Phangcho lapente apu akehai Mindar Tisso lapen alanglimen Mirjeng Tisso. Nelitum jirpo bangkethom matha pen mate nelitum joni nini do nelitum dak arlo dolo, laso chingvailo, nelitum labangso academy si itum khulile mate labangso studio si itum ingpupe pulotangte ilitum kethek tame itum thek nangpo. Lapuson nelitum matha pon. Laso kamatha pon dokok ajoksi non nelitum labangso dance, Meet Master Dance Academy abang nelitum pini abang ke grand opening celebration abang ingpu pon longlo lapente nelitum labangso kangpu pon along nelitum along chetongdun chief guest akehai Dhoni Tokbi, alangli Mondol, Phuloni Circle Office alongsi alangli voreng avar sai klembom lapente dothulang ason kaprek kaprek organization pen tame nelitum along chetongdun. Lasi labangso nelitum la Dokmoka mate Dongmukak along si message kipi kangtung abang ke lalo, kadokave Karbi arat atum aphan sitame nelitum labangso Meet Master Dance pini abang ke opening lo, lasi penap penap dik abang nanglitum jongsi nangli somar mate nanglitum akorte ingjir tame jongsi kecharliji aphan ning hang pulote nelitum along dak vang pen isi form do, labangso form pon pen nelitum fill up non, kadokave non, anlo ponte nelitum along dak vangthu non, anlo ponte nangli somar jongsi kecharliji interest do pulote nelitum abang ke kethan ponji aphan abang nelitum un-an mai bor-ipo. pherangke aputhung do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Athe bangso pini Dongmukak along town arai along pini Karbi Lo Charli Asong asai hem along pini Dokmoka havar aphan isi akeme mate Karbi Anglong atok ano aphan ta nelitum neli ahin pen akeme pusi abang pini arni neli ningje dam ingtung. Athe ilitum Karbi akhei sitame pini Dokmoka along la klimsomar atum dance, jitu studio kangpu, laso ala ajai mek along abangke isi ilitum Karbi kethur ave atum aphan isi mesen nangthekthek ponlongji labangke neli pu kangtung abangke lalo. Pini classical dance hai kadokave sitame bangso school mate laso studio kangpu pede ajoine si ilitum khei non kethur ave atum abang pakihup pusi neli pudam kangtung. Lasi non abangke non Dokmoka laso asai hem kangpulo mate bangso studio kangpu along abangke neli kadokave Karbi Anglong atok ano Karbi akhei aphan sitame api apo guardian atum aphan neli laso abangsi message pi ingtung je nangli somar atum kecharli amo, lo kecharli along kecharli amo an abangke kelun kekan laso asai hem non dak ingpu pontanglo apot nanglitum somar atum aphan sitame dance kekan kecharli aning hang atum aphan dak admission en pensi na mo kevangjilang apot sitame ilitum Karbi akhei atum tame jeneba Dance Karbi Anglong dance along sitame kachepatedun lapen aphrang Dance India dance along sitame ilitum Karbi asomar atum sitame akaprek along sitame chepatedunji pulote ladak studio along alaso alanglitum amen thapsi kepacharli kenangsot. Athe ilitum Karbi akhei sitame non kevangjilang apor abangke okol kecharli amo le paphrangchot la kali te nangji. Athe ilitum Karbi asomar sitame non abangke courage kenangji pulote kelun kekan, lun kelun alam sitame ilitum laso paphrangdun longji aphan ilitum akehai Surjo Phangcho alanglitum a-team kachepaduk pen ladak pini ki asele Meet Master Dance Academy pini pen Dokmoka ahithi adung mate town adung pini pen ingpu ponlo. Lasi kadokave la adung arai, Bokulia pen danglok, Phuloni Center, Parokhowa, Dokmoka, Tekelangjun ahavar do-an kekan aning kehang Karbi asomar atum sitame prapjin pen api apo atum pader ripin pen ladak amen thap pen kekan kepacharliji aphan aning kehang do-an sitame ilitum ahin pen ba neli ahin pen pini dak bangso studio kangpu along neliphan chief guest nanghang pen neli alanglitum aphan tame ning aklong pen mane ning kangsam akardom pajir pen kadokave sitame chetodunpo lapen cherampo pusi neli ahin pen kadokave aphanta Karbi arat do-an aphan tame neli message pi ingtung. Kangtung abangke ahoklo je la non son Meet jitu ilitum laso studio jitu kekan amo Karbi Anglong aphan jongsi kemesen aphan pute Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum sitame Art of Culture ahin pen sitame alanglitum aphan bangso school mate bangso academy kangpu along abangke alangli Art and Culture ahin pen tame fund do. Lasi alanglitum aphan tame ansosi kekan kecharli aning hang atum aphan sitame la Art and Culture ahin pen kacherapdun nangji pu abang neli ahin pen mane Karbi Anglong Autonomous Council team ahin aphan neli chunding tu. Kacharli pulo tangte ajat ason ta charli nangji. Sitame kacharli sitame isi achatai dodo. Halaso achatai avelo pulote kacharli atum ta bisar alam chingrum ve thekthe lapen charli ve thekthe ti. Son thakthak si ilitum akhei atum tame kekan kelun aning hang-o sitame si kacharli achatai kaveve ajoine si penang keledunji atum ta ledunde titi. Sitame non ason ahut dak Dokmoka hithi mate Dongmukak ahithi angbong amat lason studio kangpu. Lasi dak abangke men chethapdunlo pute charlidunlong. Lapen isi a-course asonlo, lapen kethan atum ta do, lapen apor ateng si charlilongji pu lason thikvet pen kekan kacharli adim kedo pu abangke ning aronglo. Lasi pini labangso kangpu pen, lapen non dak kanbomlo, lapen non an bang phokep an do pu kekan atum. Lapen pini pen abangke studio sitame palang mesen pen ingpu pon-elo apotsi dak abangke ning arongpiklo, lapen ke lake dak Dongmukak arat atum det le kecharlilongji pu kalilo. Ning hanghang pulo tangte kaprek kaprek tebok atum ke nangcharlidun melo, lapen ke alangtum asip sitame thakpo jongsi aphai dolo pute neli kematha ateng pulote. Mane ka ning sam kanpo, mane ka dap kanpo. Lasi lapuson achatai kethikpi abangke ning arongpiklo, jasemet ke la choreographer atum aphan, hala Surjo Phangcho pen chenglok, Mindar Tisso, lapen ke Mirjeng Tisso, alangtum chorolo, lason alangtum thekvong vedet nangji pu akamatha pen. Athe alangtum akethek, non akibi atum aphan me than nangji pu akamatha pen, alangtum laso kabor-i pon mepiklo lapen ilitum kadokave cherap nangpo, jasemet abangke ning pathedun, ning kerumdun, lasi labangso channel along kelang arat atum sitame nanghumri tame lapen ke neli ke nanghumrilo, nangtum ta nanghumrilo pulo tangte chiniji ning arongpik lapen kadokave alangtum keklem kedam noma ke ning iksam pik lahelo, choro lo. Lakha 17 Socheng Dhenta keparlo Jengbe arong along Jengbe LP School along kahumri dam ahut manghumeme ason kethek damlong. Manghumeme alam abangke charlibom a-osomar atum amethang a-school along lo thanbang atum amen anta chechini vangveset. Karjumeme alam abangke athanbang atum jongsi penang an arni pen amena asai cheklempon pame lapen kaiketa lo than damver pulo tangte kopi apotsi lo charli a-osomar atum inut ta athanbang amen chini vangvedetlo. Osomar atum lo langding pen kaporhi sitame thek vangve atum dopik anlang. Lapu pulo tangte lo charli a-osomar pimanpo. Thanbang atum tong adai kedo ma mate komat atumsi adai kedo-iklo. Lapusonsi dambomlang pulo tangte quality education lapen lo charli ahin anat kachingthurdunji ke heloving alamlo. Halapu school along sitame kapachingthurponji aphan do-an avarsai mate ason amung kele nangji kedo-an anta nangleplep-pinlang pusi thanbang atum pen pachinipon. Lasi labangso ahin pen pachelarponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kelang charipon nangji akenangsot hepiklang. Langkhang pen Komol Kathar report, Malong News. Thekthe ma? La asapso thekthe ma dak ta? Thekthepin. Nang ko class nangdun ma nangdunde de? Class nangdunver bo? School dak ke nangdunver bo? Oh, nang. Ante nang abangke? Nang men kosonlo? Rosmili? Ha? Rosmi kopilo title ke? Tokbipi. Ko-an class lo nang ke? Class 2. Dak ke, what is your teacher name? Ha? Chinine? Oh, tok, tok lo. What is your name? Oh, what is your teacher name? Teacher name chinine ma? To, then, can you read or not? Charli thek ma thekthe? Laso, can you reading? Kopilo labang ke, kopi subject lo? Ha? La subject amen chinine? Dak thokte ma subject amen ke? Kaprek a-books ave? La-an avelo ho? Ha? Kalang. Lake maths di. Kaprek a-books. Nang mana ke? Class 3. Oh, to class 2 book ke chan puri thek di, kejoi. Reading thala. Jur, jur, jur kor bete. Lo. Okay. Look at the peacock. Look at the peacock. Anke lake? কণ্টেক্টটো অৰ্জুন বুলি ল'ৰা এজনে লৈছে। আমাৰ সন্থাৰ যিজন প্ৰেচিডেণ্ট হয়, বিশ্ব ৰংহাং দেৱে মোক কৈছিলে আৰু যে অৰ্জুনে লৈছে, আমাৰ লোকেল EM বাইদেউৰ থ্ৰুৱেদি হৈছে বুলি কৈছে আৰু। হয় নেকি? হয়। অ, এইটো এই কাৰেণ্ট যোনটো এইটো ষ্টাৰ্টিং কেতিয়াৰ পৰা বনাইছে এইটো ষ্টাৰ্ট কৰাটো? হয় নেকি? বহুত দিন হৈছে নেকি? ফেব্ৰুৱাৰী মানৰ পৰা হৈছে। ফেব্ৰুৱাৰী মাহ। এতিয়ালৈকে মানে কমপ্লিট কৰা নাই ন? কমপ্লিট হোৱা নাই। অ, অ। কি আছিলে নামটো? অৰ্জুন? অৰ্জুন কি লিখে এইটো মই উপাধিটো গম পোৱা নাই ভালদৰে। অ, কিন্তু নামটো অৰ্জুন। অৰ্জুন, হয়। অ, ঠিক আছে। Lasi non nelitum la. Neli ko-an ne de, pi pan thom ne de lo bon. Bang akhei atum bon ke ra. Neliphan nangputanglo. Lahai ra kaho kaho. Lahai, latum si klembomlo bon. Atum ha latum si chobomlo bon. Kalang. Dak putang de, o bai de, eke loko thakim de, ama dujon thakibo nore, numa ko putang ta neli de, puchot ai de. Oh, bang ekhei ma? Bang ekhei. Oh, amen chinidun ik edi? Chinine nangthan than ke. Oh, batai ko-an lo bang ke? Batai si de. Batai si de. Oh. Laso aningkan ho ke bang ke? Kali, kali, ningkan thom ne de lo. Ningkan thom ne de lo di. Aningkanvang ason thakthaksi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji apor nangtebok bomsi Paipai niphai 28 Bhomkuru arni Dongmukak Police Station keparlo Rasinja aklam along Junior Karbi Youth Festival thihek pen ZKYF apharman kiripi amei kesengpon amei padopon. Bangso amei along arpu kimi chepekpon non amat tirikam amei apharman meiphu President Kesap Timung lapen kongchunbang mate Secretary Tukur Teron aphansi pini ingvaipon chotlang. Puthot kevangjilang arni Executive Meeting ahutsi Reception Committee lapen Sub Committee haihui kesengponji aphan chingvaipon thupo pusi pachinipon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta prekjak asai kepaklangponji aphan alanglitum pen kachesikpon do lapen bangso amei along penang an ason amung aputhak chingvaipon rinti. Bangso amei along Mahamaya lapen Korkanthi Constituency a-VDC Chairman, ex Chairman lapen KCS aklembang pen chenglok bang 100 amuluk atum chetongdun pen ardi pidunsi ingsamjin pen pejunpon. Phuloni pen Probin Taro lapen Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pining thot keklemponji labangso pini nelitum reception committee amei sengpon-iklo. Labangso reception committee along nelitum kadokave bang 60 sose bangphu ingvaiponlo. Labangso bangphu kangvai along president lapen secretary an pini bangphu alanglitum arpu ingvaipon-iklo. Labangso president nelitum kangvaipon ke Sar Kesop Timung lapen secretary aphan ke alangli Sukur Sing Teron alangliphansi, alangtum banghini aphansi pini anke ingvaipon-ik chotlo. Lapen de kevangjilang tarik 4 arnisi puthot executive meeting alanglitum ako dothupo. Labangso executive meeting alongsi alanglitum sub committee, kaprek kaprek sub committee alanglitum kesengponji aphan arni chesikponlo. Sertalin aphan an nelitum Tekelang Jonjon ahin pen kachesikpon puke la-an ke avelang voiphit sitame nelitum Tekelang Jonjon ahin pen Sertalin aningkan ahut abangke nelitum best team an kevanji aphansi nelitum kachesikpon pangchengpon-iklo. Chorolo nanglitum ka-channel akorte atum aphan sitame. Lasi pining ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji havar amei ahin pen nelitum Tekelang Jon sitame talon dunpo. Lasi nelitum kachesik kachedang pon ke lalo, non phre achiklo hini pensi registration pangchengpo. Si labangso aphrang nelitum pini reception kesengpon mate tirikam amei sengpon tang-etlo. Lasi pini kesengpon kadokave tirikam amei along keklem ponji lake bang 60 sose. Labangso angbong pen arpu, meiphu arpu kedengpon Kesop Timung lapen chunbang arpu kedengpon lake hai Sukur Sing Teron. Alanglitumsi pining ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Tekelang Jon ahin pen katalon ponji angkung along alanglitumsi chariponpo, mate kecho kejun amung kadokave khoros pati an sitame alanglitum ahin pensi arpu che-enponlo. Ali racham ko-an ma kepi nangji, alanglitum pini pen sitame, pini amei along sitame alangtum sitame chechakponlo. Lasi nelitum Tekelang Jon havar amei ahin pen lapu anset ali racham chepindak dunu sitame chelang mechit anke nelitum ning chethedamlo. Do sitame non amat ke kekimji aphan hormu mo amokha ke chesiklo asonlo sitame amen bang ir thekthelang. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.